Bismillahirrahmanirrahim. Hukiya anna rajulan qala li Abil Qasim al-Hakim. Ya Abil Qasim al-Hakim. Ma balu ulama'i zamanina la yata'addu an-nasu bima wa'idihim kama kana yuta'addu as-salafu. Maikopo anna rajulan, ada sebuah hikayat, anna rajulan satu menewong lanang iku kola takon sapa rajul li Abu Qasim al-Hakim maring Abu Qasim al-Hakim. Ditakone ma balu ulama zamanina. Kepripun tingkae para ulama zaman kita. Tingkahnya ulama zaman kita ini ku kepripun? Maiko apa balu ulama zamanina utawi tingkahe pira-pira ulama zaman ini kita. La yata'addu kang ora ngarep pitutur sapa annasu bi mawaidihim kelawan pira-pira pituture ulama. La yata'addu orang ngarep pitutur sapa annasu manungsa bi mawaidihim kelawan pituture utawa nasihate ulama. Zaman saiki akeh umat niku mboten ngrungokaken, tidak mendengarkan pitutur atau nasihate ulama. Nah niku kayak kenapa? Berbeda halnya kama kana yata'addu as-salafu. Berbeda halnya dengan ulama salaf, ulama zaman dahulu. Nah, ulama zaman dahulu memberikan nasihat niku ya dirongokno ya dilakoni. Kama kana kaya dene ana apa kelakuan iku yo ta'addu diambil nasihat. Yo ta'addu kama kana kaya dene kelakuan iku yo ta'addu di pendet nasihate sapa as-salafu ulama salaf. Faqala jawab sapa Abil Qasim al-Hakim, inna ulama as-salaf, karena satemene pira-pira ulama salaf iku kanu ana sapa ulama salaf iku aiqodon pira-pira wong kang melek. Karena zaman dahulu para ulamanya itu akeh meleke. Melek apa ya melek amar ma'ruf nahi mungkar. Nek dalam perbuatan mungkar ya apa, kalau mampu ya bilyadi dengan kekuasaan, orang mampu fa illam yastati'a maka bil qauli dengan ucapan gitu. Tapi tidak bil qalbi itu selama-lamanya iman. Al-dha'aful iman. Jadi amar ma'rufnya itu selama-lamanya iman. Kalau dengan perbuatan melihat orang yang sedang minum khamr misalnya, ya ditegur. Nah, kalau ulama Ahlussunnah wal Jamaah ya ditegur bil hikmah wal mau'idhah hasanah gitu. Ya, Mas jangan mabuk-mabukan Mas. Kenapa? Karena mabuk itu menghilangkan akal. Resikonya parah. Kamu mabuk berantem malah ujung-ujungnya masuk penjara. Atau diingatkan kalau masih diteruskan nanti kita panggilkan pihak yang berwajib. Nah seperti itu. Itu bilyadi dengan kekuasaan, tidak dengan tangan sendiri tapi meminjam kekuasaan yang ada, yaitu pihak yang berwenang. Jangan dibiarkan begitu saja. Makanya wajar kalau di dalam pendidikan pesantren ada anak santri melanggar ditakdir. Wajar, karena itu termasuk dalam pembinaan amar ma'ruf nahi mungkar, mengenalkan kepada santri yang namanya apresiasi, penghargaan, hadiah dan juga sanksi takdir.
mengenalkan itu. Aja sampai ditakdir boyong, pental, waduh. Ini calon gagal. Ditakdir berbuat salah, satu diingatkan, dipanggil, diingatkan, yang kedua dikasih takdir ringan, ketiga dikasih takdir agak berat misalnya. Kalau takdir agak berat kan misalnya digundul rambutnya, disuruh nguras got. Kalau digundul apa menyakitkan kan enggak juga, hanya memotong rambut yang tidak punya rasa. Rambut punya rasa enggak sih? Enggak punya. Tapi dia punya sifat tumbuh kembali. Merusak enggak? Dipotong, digundul enggak rusak. Itu saya jadi gundul. Apalagi anak laki gitu. Kalau perempuan kan kalau digundul ini kalau pelanggaran di gunting itu pelanggaran parah. Pelanggaran parah. Kalau nggak pelanggaran parah ya enggak. Ini ulama dulu amar ma'ruf itu melek. Kalau malam juga banyak meleknya. Melek apa? Wirid, zikir, mendoakan umatnya. Mereka itu kanu aikodon. Wa kana annasu lan ana sapaan manungsa iku niyaman wong kang turu. Ulama itu harus terjaga ya, melek terus. Manusia niku wong kang turu. Wong turu pribadi sih ya tidak terjaga. Tidak terjaga apa? Ya karena pemahamannya terhadap syariat minim itu namanya tidak terjaga. Dimungkinkan banyak hal. Jadi dimungkinkan banyak salahnya, dimungkinkan banyak luputnya. Lalu siapa sing gugah terjaga ini? Yang mengingatkan orang yang sing gugah orang yang tidak terjaga, orang yang luput, orang yang salah sinten. Kalau bukan orang yang ngerti syariat, yaitu ulama. Jadi kalau jadi ulama, santri keluar sudah selesai pondoknya ya jangan di rumah terus, harus terjun di masyarakat, memberikan bimbingan, pemahaman tentang syariat Islam. Duduk sama teman-temannya, sahabatnya yang baik, yang tidak baik juga ya santri kudu jadi garam, harus jadi garam. Duduk sama orang yang tidak baik, sama preman gitu ya, dia bisa mempengaruhi preman itu gitu. Secara bertahap, misalnya dia biasa mintain uang sama orang begal dalan, ojo begal dalan, orang apik, malah engko sampean kena akibatnya, karena ini negara hukum. Tak duit yo jajan arep tuku apa? Sebenarnya aja tuku sing haram. Orang itu kan haram, kenapa? Merusak organ tubuh. Merusak organ tubuh kan cepat mati. Nah, misalnya kan kayak gitu kan. Di antaranya seperti itu. Nah, ini namanya aikodon, memberikan pemahaman kepada mereka mengenai syariat Islam, mengenai amar ma'ruf nahi munkar. Fayan bahu mongko wayunabbihu gitu ya, gugah ya, wayunabbihu mongko gugah atau mengingatkan, kalau bahasa Indonesianya itu sapa al aiqadu wong pira-pira wong kang melek an-niyama ing pira-pira wong kang turu. Wa yunabbihu mongko gugah atau bahasa Indonesianya mengingatkan hu ing fa yunabbihu mongko gugah atau ngingataken sapa al aiqadu pira-pira wong kang melek itu ya itu tadi udah saya sampaikan ya. Buta huruf jadi melek huruf. Enggak ngerti syariat jadi ngerti syariat itu namanya melek. Aiqad amar ma'ruf nahi munkar itu wong melek. Tapi wong tersesat niku aniyam. Ibaratnya seperti itu.
Aniyama ing pira-pira wong kang turu. Orang yang tersesat itu yang bisa memelekkan itu, yang meluruskan adalah orang yang melek. Yang punya pengetahuan. Wa ulama zamanina lan utawi pira-pira ulamane zaman kita. Sedangkan ulamanya zaman kita iku niyamu pira-pira wong kang turu. Akehe ulama zaman kita niku wong kang turu. Mentingna ibadah ku awak dhewene tok. Cari aman sendiri. Kata. Misalnya pemimpin kita salah, ulama yang ngerti tapi menembah. Niku ya boten bener jenenge niya padahal itu kasih ulama niku al-aiqadu. Tugasnya adalah ya ta'addu bimawaidi. Memberikan nasihat dengan nasihatnya mereka. Wanasu. Nah, kalau ulamanya tidur, annasu mauta. Berarti manungsa niku kaya dene wong kang mati. Wanasu lan utawi manungsa iku mauta kaya wong kang mati. Kedua. Nah, ini terkadang di sini juga peran penting ulama terhadap pemerintah, ulama terhadap umaro. Yang fungsinya ulama adalah mengingatkan umaro bila menyeleweng dari undang-undang atau dari hukum, apalagi dari hukum syariat Islam. Lah kalau ulama zaman kita itu tidur, manusianya mati, maka fakaifa yuhyi an-niyamu al-mauta. Kepripun wong sing turu niku bisa ngurip-nguripi wong sing mati. Bisa nopo mboten? Wong turu nguripi utawa wong gugah wong mati bisa beli. Fakaifa mengko hale kaya apa yuhyi ngurip-nguripi sapa an-niyamu wong kang turu al-mauta ing wong mati. Pencarane ya ora bisa. Kama yuqalu kaya dene diucapaken apa maktubun ditulis fi Taurat dalam kitab Taurat, may yazra al khaira yahsudu as-salamata. Barang siapa sing nandur kebaikan maka dia akan menghasilkan keselamatan, manen keselamatan. Wa fil Injil lan ing dalam kitab Injil may yazra'u as-sarra yahsudu an-nadamata. Man utawi sapa wong iku yazru'u nandur sapa man asara ing kejelekan ya sudu mengko ngasilaken sapa man anadamata ing penyesalan ketun. Di dalam Al-Furqan utawa Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, may ya'mal su'an yujza bihi. Barang siapa yang melakukan perbuatan jelek maka dia akan mendapatkan balasan atas perbuatan yang jelek tersebut. Uqiyah ada sebuah hikayat an Ikrimata anna rajulan, ada seorang laki-laki marra ala sajaratin, melewati sebuah pohon. Tu'badu kang disembah apa sajarah, pohonnya itu disembah min dunillah saking saliyane Gusti Allah. Dia melihat pohon yang disembah kepada selain Allah. Fahodoba mongko bendu jengkel sapa rajulun alaiha ing atase sajarah. Karena pohon itu disembah akhirnya marah. Akhirnya fahoda mongko ngalap sapa rajul faksan ing pencok kampak golok boleh lah. Faksan ing kampak utawa golok. Kemudian si laki-laki tersebut si rajul mengambil sebuah golok. Wa raqibalan numpak sapa rajul khimarahu ing tunggangane khimare. Kemudian dia nunggang khimar, kemudian watawajjahu lan madhep menghadap ke pohon itu. Watawajjahu lan madhep sapa rajul ing watawajjahu lan madhep sapa rajul ila sajarah maling pohon. Kemudian lihat toa supaya motong utawa ngetok sapa rajul ing sajarah, dipotong pohonnya itu.
Nah, kemudian falakihi iblisun fi surati insan. Falaki mengko ketemu hu ing rajul sapa iblis. Ketika mau memotong dia ketemu dengan iblis fi surati insan yang bentuknya itu seperti manusia. Fi surati insan, iblis berbentuk manusia. Faqala mengucap sapa iblis lahu maring insan lahu maring rajul aina tadhab. Arep ning endi kon rajul? Aina tadhab, arep ning endi sapa sira? Faqala jawab sapa rajul ila sajarah hampan maring kowe wit-witan sing tuk badu disembah apa sajarah min dunillah saking disembah saking saliyane Gusti Allah. Wa ahiddu lan janji sapa ingsun Allah ing Allah. Karena saya sudah berjanji sama Allah. An aqtana ing yentoh nugel motong sapa ingsun ing sajarah. Faqala mengucap lahu maring rajul sapa iblis alaihi al-laknatu. Alaihi iku tetep ing atase iblis al-laknatu utawi laknat. Kemudian si iblis ngomong, "Malaka." Mau tahu apa iku laka kedue sira? Malaka. Mau tahu apa iku laka kedue sira walahalan iku kedue sajarah. Walahalan iku kedue sejarah. Dak ninggalo sira qat'aha ing motong sajarah. Mau tahu apa iku laka kedue sira walahalan kedue sejarah. Dak ninggalo sira qat'aha ing nugel sajarah. Gua apa kon motong? Apa gunanya untuk kamu dan wit-witan? Apa hubungannya kamu dengan pohon? Kegunaannya juga untuk apa? Kon pan motong wit-witan gue. Jak kota wis tinggal aja dipotong. Tapi falam yada, maka mboten tinggal sapa rajul. Dia tidak mau menerima ajakannya setan untuk meninggalkan memotong pohon tersebut. Fatakhosoma mengko padu, ngerti padu, berselisih, guys. Gelut ngomong sapa rajul wa setan. Fasur'a mengko dikalahkan, fasur'a mengko dikalahkan sapa iblis salasa marrat kelawan telung ambalan. Cekcok omongan, kemudian si iblis itu dikalahkan 3 kali, kalah telak lalu. Kemudian falamma ajaza mangko takalane wis apes sapa iblis anu saking rajul. Dia sudah debat ngomongnya sudah kalah, enggak bisa ngomong, akhirnya mengeluarkan jurusnya. Apa? Qala ngucap sapa iblis lahu maring rajul irji bali sira. Kamu pulanglah wa ana lan utawi ingsun a'taika iku paring sapa ingsun ka ing sira. Ana utawi ingsun a'taika paring sapa ingsun ka ing sira kullayamin ing dalem kullayamin ing saben dina kullayamin ing dalem saben dina arba'ata darahimin ing 4 pira-pira dirham. Kamu pulang, nanti setiap hari saya akan memberikan kamu 4 dirham. Kowe ujug-ujug wis ana ning bantale kon kasure kok jerek. Setan kowe. Setan kowe ilmune akeh. Nek wis kalah ngomong disuap. Disuap. Makane suap saiki ajaran sapa? Ajaran setan. Jadi orang yang menyuap menghalalkan agar mendapatkan pekerjaan itu ajaran setan. Ya, dari mana ya ini ceritanya? Wa ana a'taika kullayamin arba'ata darahim. Karena adu argumen, dibujuk-bujuk sudah gak mau, adu argumen ya. Kalau mau nyuap kan ben oleh pekerjaannya kan adu argumen, kemudian dibujuk-bujuk ben gelem. Ora gelem. Maka jurus yang terakhir wa ana ataika kullayamin arba'ata darahim. Saya akan memberimu setiap hari 4 dirham. Faqala maka ketika sapa rajul ataf alu dalika mulai goyah. Bener kon pan nglakoni kowe ngono. Ataf alu ana to
Arab nglakoni sapa sira dalika ing mengkono-mengkono atau ini kullayomin arba'ata darohi. Wis mulai goyah temenan kon panmei aku saben dina ke 4 dirham. Tertarik kan? Coba kalau 1 hari 4 dirham, 1 bulan berapa? Sekian berapa? Hartanya banyak. Di pikiran si rajul. Faqala menjawab sapa setan, na'am nggih. Ya. Kemudian faraja'a mengko balik sapa rajul ila manzili maring omahe. Kemudian dia kembali ke rumah. Palamma raja'a mengko sumangsane balik sapa rajul ila sajadatihi maring nggon sujude si rajul. Ketika dia pulang ke rumah, kembali ke tempat sujudnya, soro mongko dadi sapa rajul iku yajidu, soro mongko dadi sapa rajul iku yajidu nemu sapa rajul tahtaha ing sore sajadah kulla yaumin saben dina ing dalam saben dina arba'ata darahim. Dia menemukan dia menemukan 4 dirham ila salah satu ayam sampai 3 hari kemudian. Benar ke si rajul mendapatkan 4 dirham? Falamma asbaha mongko sumangsana esuk-esuk sapa rajul pada dalika ing dalam sabise mengkono-mengkono ila salah satu ayam, kemudian setelah 3 hari kemudian lam yajid syai'an. Setelah 3 hari lewat, dia tidak menemukan apa-apa lagi di bawah sajadahnya. Lam yajid syai'an. Mangkat maning si rajul fa'akhadha al-fa'sa. Kemudian dia mengambil golok lagi, ngambil kampak. Karena sudah 3 hari dia tidak dapat itu, akhirnya ngambil lagi kampak. Wa raqibala numpak sapa rajul khimaro ing tunggangane wa tawajjahalan wa tawajjahalan madhep sapa rajul nahwas sajarah ing arae wit-witan, madhep maneh ning arae wit-witan pandipo potong. Teka maning si iblis. Faqoma mongko ngadeg sapa iblis. Faqoma mongko ngadeg sapa iblis alatil kasurah ing atase mengkono-mengkono berbentuk manusia. Datang lagi tuh iblis. Faqala ngucap sapa iblis lahu maring rajul aina turidu. Arep apa sampean? Aina turidu. Arep apa? Mau apa engkau? Qala jawab sapa rajul uridu qat'atil kasajarah. Saya mau memotong pohon tersebut yang digunakan untuk syirik kepada Allah. Uridu qat'atil kasajarah. Faqala mengko ngucap sapa iblis la tatiku dalika. La tatiku ora kuat sapa sira dalika ing mengkono-mengkono qat'us sajarah. La tatiku ora kuat sapa sira dalika ing mengkono-mengkono qat'us sajarah. Kemudian fatakhasama keduanya berdebat lagi. Fatakhasama keduanya berdebat, fasurri'a mengko dikalahaken. Sekarang yang dikalahkan siapa? Si rajul. Fasurri'a mengko dikalahaken ing rajul sapa iblis. Laknatullah salasa marrat gantian. Nek ning dhuwur iku sing kalah si rajul, nek sing ngisor saiki sing kalah nek dhuwur sing kalah si setan, nek ning ngisor iki sing kalah si rajul. Kemudian fata'ajjaba ar-rajulu mengko gawok sapa rajul, ajub gawok, merasa kagum karena kalah sama setan. Faqala mengko ngendika sapa rajul bi ayyi sababin kelawan dine sebab bi ayyi sababin kelawan dine sebab anta utawi sira iku holibun menang ngalahaken alaya ing atase ingsun. Apa sebabnya kamu bisa mengalahkan saya? Wa kuntu lan ana sapa ingsun iku holiban wong kang kalah alaya kang atase sira. Wa kuntu lan ana sapa ingsun iku holiban wong kang ngalahaken apa ya? Wa kuntu lan ana sapa ingsun iku holiban wong kang ngalahaken alaika ing atase sira qablu ing dalem sadurunge menang.
dalam sadurunge kalah gitu ya. Di mana saya pernah memenangkan perdebatan dengan kamu dulu. Pakola mengko jawab sapa iblis alaihi allanatu. Naam, nggih. Kana ana apa khurujuka metune sira awala maratin ing dalem awale kawitan iku lillahi taala. Kenapa bisa kalah? Karena si rajul awalnya keluar itu mau memotong pohon itu lillahi taala. Lillahi taala. Lillahi taala ya. Iya, karena setan orang ngurusi debat, pokoknya pada potong, syirik gue. Yang membuat orang menyembah pohon tidak kepada Allah, tidak kepada Allah. Tapi kalau yang kedua apa? Dia dikarenakan 4 dirham, bukan karena Allah, karena disuap, karena duitnya orang marani maning, tidak ada di bawah sajadah. Tidak saya temukan lagi, dia marah, ambil pecok, pada potong. Dikarenakan Allah apa tidak? Dikarenakan Allah apa tidak? Tidak. Dikarenakan suap. Suapnya orang metu, pandi pecok, pandi golong. Karena khurujuka awwala marratin iku lillahi ta'ala. Falau ijtama'a mengko ora lamun kumpul apa akwani pira-pira balane ingsun. Kulluhum ya sekabehane akwan. Ijtama'a lamun kumpul apa akwani pira-pira balane ingsun. Kulluhum ya sekabehane akwan. Alaika ing atase nglawan sira la yaqumunaka. Mengko ora bisa bandingi la yaqumunaka mengko ora bandingi sapa awan ka ing sira la yaqumuna mengko ora bandingi sapa awan ka ing sira. Lah kalau demi lillahi ta'ala walaupun ijtama awani kulluhum alaika la yaqumunaka ora bisa bandingi. Setan ki dikumpulna kabeh kalau dikarenakan lillahi ta'ala niku mboten saged nglawan si rajul tersebut. Makanya nek dilakoni niku pirsa diwajahillah wong pan disuap tapi kelingan nek Gusti Allah niku bisa mirsani terhadap latipun hal-hal sing paling lembut sekalipun bisa orang bakalan bisa disuap walaupun direwangi sekian banyak orang-orang yang berkepentingan. Kancane akeh, pejabatnya akeh, sing rayu-rayu akeh. Beli gelem tetep. Kalau lillahi ta'ala. Itu jadi setan. Wa amma al-an. Adapun yang sekarang, wa amma anapun al-an ing dalem saniki fa innama kharajta mengko angin pestine metu sapa sira. Tapi yang kedua kalinya kamu itu keluar haitsu la tajid sekirane ora nemu ad-darahim ing pira-pira dirham. Tapi kamu keluar itu dikarenakan tidak menemukan 4 dirham tersebut. Tahta saja datika ing dalem ing sore tempat sujudmu utawa sajadahmu. Pala jaroma mengko ora mesti kuntono sapa ingsun iku holiban wong kang ngalahaken alaika ing atase sira. Pala jaroma mengko ora mesti kuntono sapa ingsun iku holiban wong kang ngalahaken alaika ing atase sira. Ya, maka tidak pasti saya bisa mengalah kamu. Alhasil si rajul itu kalah karena demi uang, demi suap. Farji mongko balik ke sira. Farji mongko balik sapa sira illa lamun ora adribu mukul sapa ingsun unukoka ing gulumu lehermu. Adribu mongko mukul sapa ingsun unukoka ing gulumu. Setan ngomong kemudian wis balik mana nek ora mau tak pukul. Faraja mongko balik sapa rajul wa taraka mongko tinggal sapa rajul qad as-sajara ing nugel pohon. Andai si rajul ini adalah orang alim,
orang ulama, atau si rojul ini adalah pejabat. Kalau di pemerintahan namanya pejabat yang memegang jabatan atas tugas tertentu. Kemudian mau meluruskan atau membenarkan suatu masalah yang keliru, monitoring kegiatan. Di dalam monitoring kegiatan ada pekerjaan-pekerjaan yang keliru, menyalahi prosedur atau menyalahi anggaran. Ditegur. Ini kalau dalam pemerintah. Lah ketika mau ditegur, mau dirombak, mau dibetulkan, diingatkan atau bahkan mau di pekerjaannya di stop, setan masuk. Penggarap pekerjaan, setannya masuk. Jangan, tolonglah dibantu biar kegiatan ini bisa jalan. Kayak gitu. Nanti saya berikan berapa sekian persen untuk Bapak dari hasil kegiatan ini. Kalau goyah imannya, lillahi ta'alanya hilang terhadap pekerjaan tanggung jawab, pekerjaan idatu minakhona, kalau sudah dipercaya kemudian dia hianat, ya sudah terjadilah korupsi. Maka yang akan dimenangkan adalah syaitan. Kayak begitu. Jadi dimenangkan syaitan. Makanya ketika keluar pekerjaan yang harus diingat-ingat itu adalah ini adalah amanah. Yang amanah itu akan dipertanggungjawabkan oleh Allah. Jadi selalu ingat sama Allah. Jangan lupa pekerjaan gawa-gawa Allah, pekerjaan kok gawa-gawa Allah. Ya di mana-mana enggak bisa lepas dari Allah. Kalau ini santri mesti kelingan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi gitu. Kasih tanggung jawab ya pasti akan dimintai pertanggungjawabannya. Dipercaya sama pimpinannya pasti akan dimintai pertanggungjawabannya. Orang alim juga sama. Dua ilmunya akan dipertanggungjawabkan gitu. Apakah fatwa-fatwanya ini diperjualbelikan atau tidak? Atau fatwanya hanya menguntungkan pihak penguasa atau mau menguntungkan umat? Itu kan. Berpihaknya kemana? Kalau menguntungkan umat, dasarnya adalah syariat. Ya menguntungkan pemerintah boleh, asal dasarnya adalah syariat. Jangan dasarnya suap, sering diwai, akhirnya berpihak kepada umarok, pada pemerintah. Wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbi bil